Wala na huli yung black. Ay, ang bagal tumakbo. Pasa. Nahuli yung black. Bilisan nyo, black. Black, nahuli. Bilisan nyo. Black. Black, pakibilis, black. Nanalo na yung yellow. Pakibilis, black. Nahuhuli yung yellow, black nahuhuli. Relax lang, guys. Relax. Wala na, yellow na. May chance tayo. One. Two. Mahirap talaga yan. Three. Lalo na kung magdadaya ka. Four. Five. Dali, takbo. Five, sakto. Dali, bilis. Soro, ayusin mo, Soro. One. Two. Two. Three. Four. Five. Five. Yes, Bayan. Go. One. Two. Yes, Bayan. Three. Four. Four. Five. Yes, Bayan. Takbo na. Putik ka. Anim na yan. One. Two. Three. Four. Five. Four na ikot lang ang dilaw. Naka-four na ikot lang ang dilaw. Bakit ganun anim-anim yung itim? Four na ikot lang yung dilaw. Tapos nga lang eh. Uy. Apat lang yung dilaw kanina. Ah, bumalik siya. Bumalik siya. Anim kami. Kaya si Bayan anim. Tapos kay anim. Kay Corsa anim. Anim na ikot. Hindi, lima lang, sakto lang. Advance.